Бирӕуӕладзыгон хӕдзӕртты лифтытӕ афтӕ арӕх фехӕлынц, ӕмӕ йыл цӕрджытӕ дис дӕр нал кӕнынц. Сӕ хъаст разамынддӕттӕг компанитӕм бахӕссынц, фӕлӕ фылдӕр хатт хъуыддаг хуыздӕрырдӕм нӕ ивы. Уӕдӕ сӕ куыст райдайынц паддзахадон цӕрӕнуӕтты инспекци ӕмӕ Уӕрӕсейы техникон цӕстдарды хайады специалисттӕ. Уыдон хъуамӕ лифтты уавӕр сбӕрӕг кӕной ӕмӕ разамынддӕттӕг компанийӕн бахӕс кӕной йӕ саразын. Ӕмӕ ӕхсызгон хабар, ацы хъуыддагӕй чи сфӕлмӕцыд, уыдонӕн тагъд зӕронд лифтытӕ ногтӕй раивыны амал дӕр фӕзындзӕн. Даватор уынджы бирӕуӕладзыгон хӕдзӕртты цӕрджытӕн сӕ фатертӕм фӕндаг хъизӕмарӕй уӕлдай нӕу. Фарӕстӕм уӕладзыгмӕ схизын фылдӕр хатт ӕрыгӕттӕн дӕр зын у, уӕд ма хистӕр кары адӕм та сӕхи куыд ӕнкъарынц. Бӕрзонд уӕладзыгмӕ ссӕугӕйӕ бирӕтӕн се нӕниздзинад фӕфылдӕр вӕййы. Цӕрджытӕ куыд зӕгъынц, афтӕмӕй сӕ лифтытӕ арӕх нӕ фӕкусынц. Ам куы рцардыстӕм ӕмӕ девятый этажы цӕрӕм. Мӕ уӕдырыгон дӕр уыдыстӕм, ӕнцондӕр нын уыди, иуцасдӕр нӕм лифт нӕ уыди. Ӕмӕ нын уыдис алыхуызӕттӕ дӕр, конечно, куы нын нӕ куыста, куы, фӕлӕ лифт ремонты ахӕм лӕппутӕ кусынц, что цыфӕнды цӕйдӕр тыххӕй сӕм цахӕмфӕнды дӕр куы адзурай, уӕддӕр обязательно приходят, помогают. Бирӕуӕладзыгон хӕдзӕрттӕн сӕ фылдӕр ивгъуыд ӕнусы ӕстайӕм азты сарӕзтой, уый та ууыл дзурӕг у, ӕмӕ лифтытӕн сӕ эксплуатацийы рӕстӕг раджы фӕцис, хъӕуы сӕ баивын. Ӕмӕ ныр цӕрджытыл цины хабар ӕрцыд, лифтытӕ ивын райдыдтой. Хъуамӕ 120 лифты баивӕм ацы аз. Ерусы куыст кӕнӕм, цӕмӕй нын нӕ адӕмы цард иу гыццыл фенцондӕр уа, цӕмӕй нӕ хистӕртӕн нал хъӕуа фистӕгӕй цӕуын фӕндзӕм этажтӕм, дӕсӕм этажтӕм, афтӕ дӕр вӕййы, особенно мӕнӕ БАМ-ы, уым бӕрзонд хӕдзӕрттӕ сӕ лифтытӕ тынг зӕронд сты. Ныртӕккӕ уал хӕдзӕртты лифтыты уавӕр бӕрӕг кӕнынц Кӕсӕг-Балхъары специалисттӕ, кӕнынц сын сӕрмагонд экспертизӕтӕ. Цӕгат Ирыстоны хъӕугӕ специалисттӕ кӕй нӕй, уымӕ гӕсгӕ ӕрбахуыдтой сыхаг республикӕйӕ. Я буду проверять тщательно. Лифтытӕм лӕмбынӕг ӕркӕсдзынӕн, куыддӕр бамбарон хъӕндзинӕдтӕ дзы ис, уый, уӕд Уӕрӕсейы техникон цӕстдарды хайадмӕ сӕрмагонд гӕххӕтт ныффысдзынӕн. Уымӕн ӕмӕ лифты къӕсӕрӕй чидӕриддӕр бакӕсы, уыдоны ӕдасдзинадыл хъуыды кӕнын хъӕуы. Хъуамӕ йӕ фидарӕй зоной, кӕй ницы сыл ӕрцӕудзӕн, уый. Мах хӕс та у, цӕмӕй фыдбылызтӕ ма ӕрцӕуа, ууыл кусын. Лифтытӕ цалцӕггӕнӕн куыстыты фӕтк ахӕм хуызы сфидар кодтой, куыстыты 30% уыдзысты муниципалон бюджетӕй, 70% та бындурон цалцӕггӕнӕн куыстыты фонды фӕрӕзтӕй. Уый та ууыл дзурӕг у, ӕмӕ лифтытӕ ивын цӕрджытӕн сӕхимӕ кӕсы. Уӕдӕ экспертизӕ скӕнынӕн дӕр цӕрджытӕ сӕхӕдӕг хъуамӕ бафидой. Иу бирӕуӕладзыгон хӕдзары экспертизӕйы аргъ у 7000 сомы. Ӕнӕ экспертты хатдзӕгӕй та сын сӕ лифтытӕ цалцӕг ничи кӕндзӕн. Цӕрджытӕм курдиат ис, цӕмӕй тагъддӕр бамбырд кӕной сӕдӕгай минтӕ. Бирӕ хардз нӕ цӕуы алы цӕрӕгыл дӕр иу 205 300 сомы алы хӕдзарӕй дӕр. Ӕмӕ тагъддӕр сӕ скӕнӕм ӕмӕ тагъддӕр куыстытӕ райдайӕм. Куыст райдайдзыстӕм ног мӕйӕ, проекттӕ уал сын скӕндзыстӕм. Нӕ республикӕ Уӕрӕсейы арӕзтады министрадимӕ бадзырд бафыста ӕмӕ ныр ног лифттӕ цыбыр рӕстӕгмӕ райсӕн ис, сӕ аргъ та ӕртӕ азмӕ бафидыны бар ис. Уӕвгӕ иу лифт баивынӕн хъӕуы 2 милуан сомы. Республикӕйы та ивинаг сты 140 лифты. Куыстыты хӕрзхъӕддзинадмӕ цӕст дардзысты нӕ республикӕйы паддзахадон цӕрӕнуӕттӕм цӕстдарды управленийы специалисттӕ. Служба госжилнадзора в соответствии Нӕ с горӕты жилищным цӕрӕнуӕттӕм цӕстдарды законодательством тоже службӕ дӕр проводит сӕрмагонд басгӕрстытӕ аразы, куыстыты хӕрзхъӕддзинадмӕ хъус дары. Куыстытӕ куы проверки фӕвӕййынц, в уӕд сын ходе скӕнынц выполнения этих хатдзӕгтӕ. работ. Куыстытӕ куыд тагъд райдайдзысты, уый бирӕуӕладзыгон хӕдзӕртты цӕрджытӕн сӕхицӕй аразгӕ у. Экспертты хатдзӕгтӕ куыддӕр райсой, афтӕ хӕдзар райдайдзысты ног лифт ӕвӕрын. Специалисттӕ фӕнд кӕнынц куыстытӕ афӕдзы кӕронмӕ фӕуд. Фӕлӕ цалынмӕ цӕрджытӕ экспертты хатдзӕгтӕм ӕнхъӕлмӕ кӕсынц, уӕдмӕ уал иу уӕладзыгӕй иннӕмӕ тезгъо кӕнынц. Гӕззаты Зӕринӕ, Томайты Алана, Козаты Зауыр, Ирыстоны хабӕрттӕ.